ja rajale said siis nüüd 10,000 meetri jooksed naised. Tegemist on Eesti meistrivõistlustega sellel distantsil aastal 2015. Ja startisid siis 26 Kaisa Kukk, treenikpartner, 47 Astrid Mai, Parsegian, treenikpartner, 94 Monika Pilli, jooksupartner, 96 Eveli Kurk, sportkeskus.ee, 103 Olga Andreeva, 111 Marion Tibar ja 112 Jaana Treier, kõik Sparta spordisets. 114 Annika Rihma Audentese spordiklubi, 135 individuaalmõiste ja Taana Suur, 136 Peete Tõnne Eesti Maaülikooli spordiklubi ja 120 Eesti meistrivõistluste arvestuses väljaspool arvestust naasa tegev Jelena Prokopčuka Läti. Kakskümmend ringi tuleb siis joosta taamidel ja nagu näete juba esimese ringiga on päris suured vahed sisse tulnud. Keeruliseks läheb siin jooksetel, keeruliseks läheb jooksujälgijatel, eriti keeruliseks läheb nendel kohtunikel, kes jooksete ringe peavad lugema. Loodame, et kõik läheb hästi ja kõik neid siis 25 ringi läbimise järel just finississe nii-öelda sisse kirjutatakse ja oma ajad kirja saavad. Meil on need ees siin sellel ajal veel varsti algamas põnev kettaheitevõistlus ja valmistuvad võistluseks ka naised kaugushüppajad, nii et siit vastassirget on kaunis keeruline seda jooksud jälgima hakata ja nii nagu karta ja arvata oli, siis näed täna Jelena Prokopčuka on siin oma jooksu tegemas ja pikalt juba praegu ees Annika Rihma parima eestannana siis praegu jooksmas teisel kohal ja ankru rollis siis praegu aga enam ka mitte, oli just Olga Andreeva, aga tõuseb nüüd siis teel viimasele kohale. Eesti kõrgushüppevõistlus. Ja seal on võistlemas kokku kolm naist siis nüüd. Nende võistlus on alanud ja ühele jaoks juba siis ka lõppenud. Kettelin Pärn Tartuli kui akadeemilise spordiklubist on täna piirdunud 1.55. Saanud selles võistluses juba kolmanda koha. Jätkamas on selle võistlust aga Airin Liisbeth Strandson ja jätkamas on ka Hanna Frida Konks. Kui Lattil seotakse uus kõrgus, meeta 61, meeta 58 on mõlemad üles olnud. Strandson on kõik katsed esimesel katsel ja Konks viimase kõrgusega kolmandu katsel üles olnud ja võistlus siis nende nüüd peaks jätkumas. Ja isikud rekordid neidudel Konks on 1.66, Strandson on 1.62. Ja kaudu siis 10 minuti pärast naiste kaugushüppe on algamas konkurss on siis 11 naist hüppamas ja 2 meest on ka pakkumas konkurentsi, meil on siis Jarmo Harjakas ja Mihkel Saks ja 16.25. Juba siis meeste kettaheitevõistlus ja meeste kettaheitevõistlus, nagu ette sektor on maha seotud loomulikult heitjatele suutsas suunas, siis vasakul pool heitasektorist asuvad siis mehed, keda on kukkuvõistluses 10 täna kaasa tegema. Thank you.
21 ringi oli siis joosta, kui sealt viis kohe pätevi mindi 10 000 meetri jooksuringi ringi või teha Prokop Tsukan. Ja no 200 meetrit või täis ei ole, aga üle 150 on vahet siis küll, kui tuleb järgmine jooksete paar. Et siis Eesti meistrivõistluste arvestuses praegu kullare hõbedale pretendeerivad neid. 114 Annika Rihma ja 26 Kaisa Kukk. Ja siis tuleb üksinda, praegu siis pronksmedalikursid jooksmas 136 Grete Tõnne ja neljandaks on tõusnud nüüd siis vahepeal seal juba viimast kohta võitnud Olga Andreeva, tema number 180 ja kohe Olga Andreeva kannul 94 on Monika Pilli. No pronksmedalist on mõlemad taamid veel päris kindlasti kinni, sest vahe eesjooksjaga ei ole ülearu suur ja sugugi mitte, ei ole veel medali mõttes ilmselt maha vagalud ka Taana Suur numbrial 135. Ütleme ära ka selle, et odaviskes siis hiilavad 82-22 visanud. Magnus Kint tõusab Eesti kõige aega edetabelis 6. Kohale ja umbes 3 teenil on nüüd kõikide takkade statistikutega. See peaks olema Eesti vasakukäeliste odaviske rekord. Nii et Magnus Kint on vähe tiimki endale veel juurde saanud. Täitmine. Ja nii siis saudasustamisel ongi tänased kiiremad mehed 200 meetri jooksjad. Kolmas ajaga 21,30 sekundit Jakob Korosko. Teine ajaga 20,86 sekundit Venemaa esindaja Konstantin Petrošov. Ja Valter Kalami mälestusvõistluste võitja uue Türgi rekordiga 20,21 sekundit Ramin Kuliev. Ja neid mehi, kes omavad kahe riigi rahvusrekordid, muidugi ka ülemäära palju maailmas ei ole. Ramil Kuliev on üks vähestest, kelle nimelt siis Azerbaidžaani rahvusrekord 20.04 ja ühtlasi siis ka nüüd Türgi rekord 20.21 plus veel jah, kõikohalikud ilusad normatiivi täitmised juurde ja kõige värsti olevad meeste kettahõidet, kui asume ka selama, näete kettahõidja mõnevuste võistluspätsile toodamas. Olgu siis jõudnud ka mõned huvitavad statistilised andmed, nimelt on
Kui läheb kõik hästi, loomulikult täna, siis võib Kert Kanteri tänane võistlus olla 300 esimene, kus ta on heitnud Kertast üle 360 meetri. Kui läheb kõik juli hästi, siis on Aleksander Kanvert ka 21 hooaega järjest lisanud Kertast heitnud Kertast üle 60 meetri. Ja kui me läheb kõik hästi, juba on juba kõik hästi, siis on Eesti jällegi kolme mehega üle 60 meetri heitnud ja selliseid riike maailmas, kes on seda suutnud, on kokku 4. Lisaks Eestile veel ka loomulikult Ameerika Ühendriigid, Saksamaa ja ka Poola. Nii et selles mõttes on Eesti vägevalt võttes küll jätkuvalt endis. Ringi jääb siis 10,000 meetri jooksu liidele Jelena Kopčukal või jäi õigemini joosta nüüd juba vähem siit tribüüniest praegu läbi minemas ongi. Ja pealtvaatajad siin tribüüni ees, nüüd on rivis kaugusõppevõistlusest osavõtjad. Kõigevad taamid, Triin Selvik, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi. Anastasia Lomachova, kergejõustiku kruudiatleetika. Catherine Pärn, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi. Mari-Liis Puuga, spordiklubi 44. Kaarmen Veerme, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi. Merilin Uudmäe, Audentese spordiklubi. Helen Wiltman, spordiklubi Fortis. Lisanna Ilves, kergejõustikuklubi Vike. Asta Tauksaite, Leedu. Kaia Soosaar, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi. Ja Kritsa Leiko, Tartu Ülikooli Akadeemiline spordiklubi. Ja kaks meest teevad kaasa. Jarmo Harjakas, Pärnu spordiklubi Ötjus. Ja Mihkel Saks, Tallinna spordiselts Kalev. Juuni keskel Tartu Stamme staadioni lüppas 6,51 sentimeetrit. Ja haue edelabegi teine tulemus on mõnipäevine seda lüpatud Ritsa Liigo 6,29. Ja kolmanda tulemuse leiame siis tähti Alveri, kes Võrus toimunud võistluste väljas plaarvõistlust lüppas kaasa 6,26 ja viimase võtta täitis selle lüppamisega siis ka normatiivi Euroopale 23-aastaste meistrivõistlusteks. Kaia Soosaar on kaasa tegemas Poe Margiaga 6.08 ja tema koos leedulanna Asta Tauksaitega on ka ainus, kes on ütlevatest oma pisikult rekordit üle 6 meetri. Soosaar on 6.22 ja Tauksaite on see 6.20. Meistest kaugus ütlevates siis kaks meest ja maharjates isiku rekordiga 6.83 ja Mihkel Saks. Selle hooaja valimaga oli 7.54, isegi korekordiga 7.69.
ja 10,000 meetri Eesti meistrivõistlused käivad siis nii, et nagu teame, et Eestest kaugel ees on külaline rekisti Jena Prokopchuka. Aga Eesti meistrivõistluste arvestuses siis on Tiidri kohal, neiu, kellel on Jena number 114, see on Annika Reima. Teisel kohal võistaja numbriga 26, et Kaisa Kukk, ja kolmanda kohal 103, et Olga Andreeva. Nii et Olga Andreeva ongi tõusnud juba kolmandaks, mina siin natukse aega tagasi ennustasime, et tõuseb ja jookseb siis tõusvad joonid ja kui palju on nüüd siis vahet. Olga Andreeva läheb täpselt seal vastas sirge, et siis finissi sirge. Keskel kui see on ikka Olga Andreeva ja liider Jelena Prokopchuka läks siis meie eest mööda, nii et umbes 200 meetrit siis. Vahe jooksja vahel praegu on, aga sinna vahele vahuvad ära tiska. Tiska veel Annika Rimma ja Kaisa Kukk me oleks juba eelnevate pingidele julgesid praegu öelda ja ennustama hakata. Ja kõige seast me nii teevad seda siis lõpu kohta ja kutka ringi lugejad kui Annika. Jah, aga see on vajalik pädevus lõpus olemas. Ning esimese ütlema kauguses tehtud jäi mainimata olemalikul Mervitsa Veiko, kõigeaegade 10. tulemus 6.35, mis on kuna esimese rekord ja sel juhul on siis Mervitsa Veiko 6.29. Aga vähem kui 12 ringi jääb siis joosta nüüd taas siia tribüüni esisele selgeneme, siis täna on Viljandi kaunis staadion tagasirge staatuses. Tuleval jooksuliidril lätlana Jelena Prokopchukal. 120 on tema number ja mustades prillides. Siit pedestaali juures siis praegu mööda minema seal järjekordsele konkurentile. Ei jagu nüüd nad, et jõgi juba sisse tegemis. 114 on Eesti meistrivõistluste liider Annika Reima. Ja temalgi on ilmselt siis juba liidrit ringiga sisse saanud ja kolmanda kohal praegu jooksmas siis 26, ehk Eesti meistrivõistluste arvestuses teisel kohal olev jooksja. Ja see on siis see neiu, kes ka mustat prillides praegu siia tagasirgele välja jõuab. Tema on Kaisa Kukk ja 103. Olga Andreeva on siis praegu lõpusirge alguses, aga kuidas see siis kas oleks ühel ringil oma vahel ringidega arvendamine käsin, seda me teile praegu. Siis on ees. Ja lõpukohtunikud ütlevad ette, et kõik nimetatud on siis praegu jooksnud ikkagi ühel ringil, et vahed ei ole teal, mis suured. Arvestades, et peaaegu pool maas on veel joosta, võib siis juhtuda veel ühte teist põnevati. Kindlasti. Ja naiste kaugushüppevõistlus on siis käima läinud, naiste kõrgushüppevõistlus on aga selle läbi saanud. Ja võidu on siis võtnud tulemusega 1,64 cm, see on siis Airiin Liisbeth Strandson, kellele tulemus tähistab ka uut isiklikku rekordid sama tulemusega siis teine, Hanna-Frida Konks, aga Hanna-Frida Konks on siis ebaõnnestunud katset arv oli varasemal kõrgusel olid on meid natukene rohkem, et on tuleb siis selles võistluses võtida teise kohaga naiste kaugu suhtes. On üks üle 5-meetrine hüppe, Anastasia Lobotsova 5-2, aga siin on meil ka võistlus päris alguses ja meeste kõtta heiteski näeme siis saame siis ka seada proovikatsetele, kui 10,000 meetri jooksul see on lõpudin 4 kilometrit, ehk siis 10 ringi liidrile ja Jelena Prokopchukale lätlanalegi siis kaasa jooksmes väljas pool arvestust.
taaselame siis meeste kettahilise võistlusele, vaatame korra võtse maailma statistikale. Maailmavõistluste normatiiv 65 meetrit on meile hästi teada. Sama hästi on teada ka see fakt, et Gerd Kanter, kettevõitja, ei ole seda tulemas tänavise hooajal. Ta ei sõitnud 64-11, on siis Kanteri tänavise hooaja parima võistlusest kirjas. Ja 64-11 on Gerd Kanter. Selle hooaja maailma edetabelis 27. Tulemus sündis Pariisis, 4. juunil toimunud teemantiga etapid, aga aina tõusmas joones on kergi võistlus selle hooajal siis kuljanud. Norm on täis juba Martin Kupperil, kes täna kuu päris võistlus hooaja hakul heliastel välmistel Euroopa meistrivõistluste heitis 66 meetrit ja 67 sentimeetrit esitlikuks rekordiks. Sellega siis on Martin Kupper tänavuse hooaja edetabeli kuues mees. Ettet pole jäävad Jason Morgan ja maikamehe käes on siis kettahiite hetke hooaja tipptulemus 68-19. Kristof Harting saaks täna 67-93. Ja on hoore edetabeli teine ja Sultan Kevago, ungarlane kolmas 67 meetri 39 sentimeetriga. Hooaja võistlust on tegemas Aleksander Tammert. Tema on siis siht kõigepealt juhendada Martin Kupperit, aga aina paremakele heidetele ja teiseks miks mitte proovida, kui võimalus antakse ka juba 21. hooaeg saada tulemuskirja, mis algaks 60 meetriga. Kui nüüd küsite, kas absoluutarvestuses on kedagi seda varemgi suutnud, on küll üks mees on heitnud 24 hooaega üle 60 meetrit. See on Virgiluse Rekna, kelle käes on siis vastav absoluuti rekord, aga nüüd siis vahepeal hetke siis 10 000. Aga jah, vähem kui 7,5 ringi jääb siis lõpuni liider Jelena Prokopchukal. Tema taga on number 26, see peaks olema siis Eesti meistrivõistluste arvestuses teisel kohal jooksel Kaisa Kukke, kokkuvõttes siis kolmas neiu. Ja nagu näete, on temagi nendi sisse saanud juba liidri käest. Ja 114. Veel siis pisut vähe kui pool ringi maas liidrist on Eesti meistri tiitli poole kindlal sammul jookseva Annika Rihma. Praegu siis tribüüni ees siin Rootsi või Pärnu ettuse värvides särgis esinevas küll ja Ukraina esinevas küll seda hukkaud endise spordiluvi. Aga nii see juba on, et meie lubid siin väga ühtsete dressidega ka Eesti meistrivõistlustel ei hiiga. Kui järjekordselt rahulikul ja kindlalt läheb siis oma jooksu tegemas ja tema Prokopchukasid teie eest läbi. Ja nüüd jääb siis tal veel kuus ringi lõpuni, kui sinna finissi kohta taas tagasi jõuab. Maiste kaugushüppes hakkab esimene hüppevool lõpuli jõudma. Ja hetkel 6-meetriseid tulemusi näidatud ei ole. Kõige kaugemal on hüppanud Ellen Viikma. Spordi klubi sportis 5.78. Aga nüüd saame näha, kuidas alustab Asta Tauksa Iite, leedulana näinus välisvõistleja tänases konkurentsis siis. Tauksa Iite tulemast siis hetkel see mõõdetakse. Ja 5.98 on siis uus liidu tulemas siit. Ja Kaia Soosare kord. See tuleb ka üks muutmisele lähe ja esimese hüppekorra lõpetab siis Kritša Taiko. Kritša Taiko lõpetab siis esimese hüppevooru. 6.29 on tänavuse hooaja mark. Ja kutsub üles ja siit peab kõige ühistavad kuulitada ka Kritša Taiko endale kaasa elama.
Kahjuks nii. Head daamid ja herrad, algamas on meeste kettaheide Valter Kalami mälestusvõistlustel. Kaasa tegemas Artjom Nikitin, Aupetese spordiklubi. Arnis Žvilins, Läti. John Kaspar Jaus, spordiklubi Aiktius. Priidu Niit, Tartu spordiselts Kalev. Ivan Krasnošenkov, Venemaa. Olimpiabronks Aleksander Tammert, Audentese spordiklubi. Märt Israel, Tallinna Tehnikaülikooli spordiklubi. Daniel Staag, Rootsi. Martin Kupper, Audentese spordiklubi. Olimpiavõitja Gerd Kanter, Tallinna spordiselts Kalev. Toomas Vokk, kergejõustikuselts Sakala. Ja Karl Kaspar Kohv, spordiklubi Leksi 44. Ja ühe paranduse peame siis tegema eelräägitud juttu, et jah, sass, et Aleksander Tammert on täna võima ketas lisanud Eesti maaspordi, Eesti suvemängud, kuidas seda asja kutsutakse, 55-33 on siis olemas. Ja noh, tegelikult ta muidugi ka hinkis ketast, mitte lisanud, aga oleme siis selle vabandamise pärast tavalisele vabandust ja saame ennast taas kord parandada. Ja autasustamisel mehed odaviskajad. Kolmas, tulemusega 81 meetrit ja 48 sentimeetrit, Risto Mädas. Teine, tulemusega 82 meetrit ja 22 sentimeetrit, Magnus Kirt. Valter Kalami mälestusvõistluste võitja, tulemusega 83 meetrit ja 11 sentimeetrit, Tanel Laalmäe. Ja tänavuse hooaja ebaõnne sõdur Artjom Nikitin Audentese spordiklubist võistluse ketta heites avab ja ebaõnne sõdur siis sportliku bürokraatia tõttu, eks kõik on tema lugu lugenud ja teavad siis. Aga mees on Kalami mälestus võistlustel rivis, isiklik rekord 2 kilose vettega 45-18. Ringi jääb siis liidril Jelena Prokopčukal veel finissini joosta ja uudis on siis Annik loomulikult ja uudis eelkõige Olga Andreeval, et tema on tõusud juba Eesti meistrivõistluste arvestuses teisele kohale, kui samal ajal see paraad, mis siit tribüüni eest nüüd läbi läheb. Head sõbrad, on Eesti meistrivõistluste osalevad mehed, distantsiks siis samuti 10 000 meetrit ja 29 võistet peaks ajale minema.
Head pead vaatajad, võtke küllikeksid ribüüri istute käed taskust välja. Kohe tuleb siis teie eest täna viimast korda mööda Jelena Prokopchuka, võistleja numbriosa 20. 10 000 meetri jooksu võitja, kiitelvõitja Walter Kalavi mälestusvõistlustel aastal 2015 ja saab ühe ringi sisse veel numbrial 103 liikuvale Olga Andreevale, kes siis Eesti meistrivõistluste arvestuses on pürgimas hõbemedalile. Tärana on siis Eesti ja Läti jooksjate klassi vahe. Ja 114 praegu tribüüni ees on siis Eesti meister. Peaaegu juba Eesti meister, Annika Riima. Ja temal, ehk siis Annika Rihmal, Eesti meistrina, kui jõuab sinna viisi kohta, kus tema ees siis praegu viimased meetrid jooksmas, aga Jelena Prokopchuka jääb joosta veel 3 ringi, nii et praegu siis 3 ringi ja 100 meetrit. Kettaheites esimesed kettakaared nähtud ja tehtud Artjomne Kiitin 43 meetrit 70 sentimeetrit, Artis Švilints kätlane 46.18. Ja nüüd läheb heiteringi John Kaspar Jaanus. Ei, John Kaspar Jaanus ei lähegi heitma. Rigo Niigu kord. 49.94 on märgitud tema kettakaare pikkuseks ja kasimakti tehnikakaared hädas. Ta füüsilise arvuti tehnikaga, mis ei näita väga Riidu paradamega seda, mis toimub. Ja see võiks olema siis nüüd venelase Ivan Krasnošekovi heide ja see on nüüd siis esimene üle 50 heide täna siin ja venelase Krasnošekovi rekord on küll üle 60 meetri, 61.14, täna on heitnud 55.34. Tulemust 55.30. Kui nüüd heiteringi läheb, siis oma selle hooaja teisel võistlusel, nagu täpsustasime, Aleksander Tammet. Siis Aleksander Tammete heidet mõõdutakse, see on heidi üle 50. Nakku Tšupa jookseb välja tegelikult suurepärase aja. 32 minutit 59,92 sekundit, see on napilt kehvem Pekingi maailma meistrivõistluste osalusnormist. Ja tahaks siis nüüd näha ette pakkumisi, kui mitu mees täna Eesti meistrivõistluste arvestuses sellest ajast kiiremini jookseb. Märt Israel. Tulemas ringi. Viiskümmend 49 tommelt ehite pikkus. Ja nüüd siis oli siis tema
kirjutanud kodukanumalle ja selle hooajal saanud siis Helsingborgis heidetud 62-19 kirja hooaja parimaks. Esimese rekord siis 2 cm 167 meetri. Iisraeli heitepikkus 55-37 ja nüüd kui Daniel Stark selle hooaja margiga 63-38 läheb heitma, on äkki oht esimesed 60 meetri ületuseks täna siin. Isiklik rekord otsas oli 66-89. Ja nii on, et 60 meetrit on nähtud. Ütlen ära ka Kalami mälestusvõistluste rekordi ketta heites. Märt Iisrael on Kalami mälestusvõistluste rekordemanik muide. 66 meetri ja 31 sentimeetriga. Viljandi staadioni rekordemanik siis ka koos sellega. Martin Kupper läheb heitma ja Krit Šadeiko hüppab kaugust. Staariala heitevikkus oli 60-56. Kupperi hooaja mark isiklik rekord 66-67 juba siis ammustel aegadel. No praktiliselt siin kevadkuudel, aastal kevadkuudel heidetud. Ja jätka Kupperi esimene heide alla 60. Aga Jelena Prokopčuk aja juurde korra tagasi tulles, siis jah, oma hooaja markide parandab. Ta tõuseb sellega Euroopa hooaja edetabelis 18. kohale. Ja finisseerunud on siis ka Eesti meister Annika Rihma ja hõve medali omanik Olga Andreeva. Kui Kupperi tulemus tuleb ka kohe tabloole, 57-36 ja nüüd siis Gerd Kanter. Teemantliga etapi Pariisis 64-11 näitas, et ollakse siis kõrgeline koos. Motivatsiooni peaks tänaseks küll ja veel olema. Lisaks juba palju kõneldud maailmameistrivõistluste täitmata normatiivist 65 meetrit. Ka miks mitte ka see fakt, et Viljandi staadioni rekord on üks väheseid, mis ei kuulu Gerd Kanterile Eestis. Gerd Kanter. Naiskõrgushüppajad. Täna kolmas tulemusega 1,55 cm, Katrin Pärn. Teine tulemusega 1,64 cm, Hanna-Frida Konks. Valter Kalami mälestusvõistluste võitja tulemusega 1,64 cm, Airin Liispet Strandson. Yes.
niisiis Kepa Hitters. Teine vool arvamasi Kepkanteri alahite pikkuseks 58-84, mis hetkel ta Daniel Stahljärvel tõstab siis teiseks. Martin Kupper kolmas 57.36 cm. Kus siis kolmas voor alanud on leedulunna Asta Tauksaite jätkuvalt 5.98 cm. Liider Ellen Viik on 5.78 cm kolmas ja kolmas Lishanna Ilves, kel kirjas 5.72 cm. Hetkeseisuga küll on nii, et Kaia Soosel ja Ritsa Teiko on 8 parema seast väljas, aga kolmas katse on veel ees ja loodame sealt siis ikka kõike paremat. Seega kuulus nüüd lätlasele Armiš Zvirinčile, lätlasele 46-18. Oli tema esimesest voorust kirjas ja praegu siis 52.85 cm rekordit omavale lätlasele.